Ministry of Islam. Szczególnie serdecznie witam Państwa młodych, Panią Lucję Kastulo i Pana Piotra Tomasza Demkowskiego. Especially warm welcome to the fiancés Lucille Castello and Piotr Demkowski. Najważniejszych uczestników dzisiejszej uroczystości. You are the most important participants of this ceremony. Witam serdecznie świadków młodej pary. Welcome to the witnesses. Witam founder identity of all the people here. A złożone zapewnienia świadczą o tym, że nie istnieją okoliczności, które według prawa wyłączają możliwość zawarcia małżeństwa. And they have made declarations telling that there are no obstacles. Mój mężu, moja żono. This is a great honor to be able to say to this other person, my wife, my husband. Dlatego zmianie stanu cywilnego towarzyszy uroczysty i podniosły charakter. That is why when you are changed, jedność w miejsce wolności, unity instead of freedom, zgoda w miejsce wygody, consent instead of comfort. Dlatego należy traktować małżeństwo jak zajmujecie. And you are surely aware of a challenge you are undertaking, a very difficult challenge. Ale wierzę, że pomimo nieuniknionych trudności, jakie spotkacie na swojej drodze, but I deeply believe that despite of obstacles you will encounter in your life, a panią Lucille i pana Piotra will be repeating. Proszę, najpierw pana. Świadomy praw i obowiązków. Świadomy praw i obowiązków. Wynikających z zawarcia małżeństwa. Wynikających z zawarcia małżeństwa. Uroczyście oświadczam. Uroczyście oświadczam. Że wstępuję w związek małżeński. Że wstępuję w związek małżeński. Z Lucille Castullo. Z Lucille Castullo. I przyrzekam. I przyrzekam. Że uczynię wszystko. Że uczynię wszystko. Aby nasze małżeństwo. Aby nasze małżeństwo. Było zgodne. Było zgodne. Szczęśliwe. Szczęśliwe. I trwałe. Trwałe. Dziękuję bardzo. Poproszę panią. Na to sobie. Świadoma praw i obowiązków. Being aware of the rights and obligations. Being aware of rights and obligations. Wynikających z zawarcia małżeństwa. Resulting from contracting a marriage. Resulting from contracting a marriage. Resulting from contracting a marriage. Uroczyście oświadczam. I solemnly declare. I solemnly declare. Że wstępuję w związek małżeński. That I am entering into marriage. That I am entering into marriage. Z Piotrem Tomaszem Bębnowskim. With Piotr Tomasz Bębnowski. I przyrzekam, and I swear, and I swear, że uczynię wszystko, that I will do everything, that I will do everything, aby nasze małżeństwo, to make our marriage, to make our marriage, było zgodne, szczęśliwe i trwałe, happy, consistent and lasting, happy, consistent and lasting. Dziękuję bardzo. Czy świadkowie słyszeli oświadczenie? Did the witnesses hear the declaration? Niniejszym ogłaszam, therefore I pronounce, że wskutek zgodnych oświadczeń stron, as a result of consistent declarations of the parties, złożonych przede mną kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego, made before me the register of this office, w obecności świadków i wszystkich państwa, in the presence of the witnesses and all of the guests, małżeństwo między Lucille Castullo a Piotrem Tomaszem Bębnowskim zostało zawarte zgodnie z prawem w dniu 8 października 2022 roku. The marriage between Lucille Castullo and Piotr Bębnowski has been contracted.